Zimikshowui khanaowa match, fourth match hi khuikahaira field hāngli zanghaira, khangarān sāpakhaira. Blue jersey sanglaga Zimiksho shong leida khalei hina, Soundar players bingli, kala Zimikthun shong white jersey sanglaga leida khalei hina, winning athowui players bingli kaji hi yaruibingli theimingailei. Khangareowui haophoklāk kahaina. Haophoklāk kahaina. Winning pāshina, winning pāshiwui seihā song leirarui. Jersey number 6. 6 na 11 pass sāi, 11 na back pass sāluishitlaga miss pass sāthuida, Somdalwui number 7 na khuiluishit, number 7 na cross sākasang ball chi winning athowui defenders na clearance sāphunglaga, clearance sāsangphunglaga, ayar shokthuida, throw in. Throw in, mathālāk eina sangmi, khuikasang ball chi, number 12, Somdalwui number 12 na wing kapsangmi, ball pāng speed leimeithuida, winning athowui defender na kathāmishit, clear sāsangmishit, center alung pai maklei. Winning wui jersey number 17. 17 na clear sāsangkhavai sāi. Kha ayar shokthuida, throw in. Throw in hi Somdalwui jersey number. Mathālāk eina sangmi, khuikasang ball chi number na clear sākhavai sāi. Nangnaita thuida, mapatta thuida. Goalkeeper na yangkhuiluishit, yangkhuiluishitlaga mathālāk eina kathāsangluishit, kathākasang ball chi center alung sangsangna. Somdal number, Somdalwui number na short pass sāi kha winning athona, winning athowui number na rāngapaiwui phunglaga ayar shokleida, throw in hi mathālāk eina hersangluishit, khuikasang ball chi hāngtāluishit. Winning athowui side defense na mathālāk eina kathāsangluishit, kathākatā ball chi Somdalwui side song, Somdalwui side song, winning athowui jersey number 3 na back pass sāi, number 7 na tangpai khuiluishit, tangpaiwui phungda clear sāsangluishit, number 3, Somdalwui number 3, back pass sāluishit. Number 15 na mathālāk eina, mathālāk eina kapsangmi, kapkasang ball chi winning athowui number na, number 11, team captain, jersey number 11 na sangmane. Jersey number 21. 21 versus number ngapai phunglaga, Somdalwui number na defenders na clearance sākhavai sāi kha miss pass sāthuida. Number, winning athowui number na crossing sākhavai sāi. Hanshokli, hansangluida, Somdalwui jersey number 3. Zimikna tungmi maman, achangna thui maman, khangareona yangngai maman, mathāsang maman lāktalei kachi, shimli pamda khalei avā avā ngasotnaobingnala hāngngaiya. Ithum shimli pamda khaleibingnala, hithāda, ithum khānglāksa, ina sānglāksa, mahotngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha khangareo hina mathāhaokada, khangareo hina mathāhaokada, yangngai haokada, ithum witness sāngarumlāksa kaji hi ramnaobing kala rāzangkahaiya ngasotnaobing saikorali hotkhangaina. Somdal jersey number 4. Defender na khalai kathāluishita, kathākasang ball chi latluishita, hāngtākhuiluishit phunglaga, mathālāk eina cross sāsangmi, kathāsangmi, cross sāsang, cross sāsang ball chi jersey number 7, jersey number 7 na minus sāungluishita kha, khipākha maleisāmada, winning athowui jersey number 14 na clear sāsangmi, Mister Kenan na clear sāsang phunglaga, ayar shokthuida, throw in hi Somdalwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Jersey number na mathālāk eina hersangmi, ball pāna kateokha speed thāngmeithuida, ayar shokthuida, goal kick. Winning athowui goal kick. Winning Athumwui jersey number defenders na maphalai eina kazang, kathak zang ball chi hamda leishili, player kasang leishili. Jersey number 21, team captain, zingkum lei. Maphalai eina kazang, kathak zang ball, cross sākasang ball chi ngahomda lei, shapchangda ngahomda lei. Somdalwui defender jersey number 4 na maphalak eina clear sāmi leishili. Number 6 na number ngapai ngarok hanglaga kathak kathak ball chi hansangli, hamdali da number 3, Somdalwui jersey number 3 na vākhui leishili. Number 3 na left wing li maphalai eina kasang da maningmana chao, maningmana chao. Ishi Somdal, ishi winning maleiakha, ishi Somdal mang matāpaimana. Chiva offside na, chiva mamayāmana. Football wui rules li chi mamayāmana da makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol mi leishit phunglaga free kick hi winning wui jersey number 5, defender jersey number 5 na maphalai eina kazang, kathak zang ball chi goal area li zangzang, Somdalwui goal area li zangzang, shapchangda ngapai ngarok lei. Maningmana chao, Mister Referee na makhamayā leidalei, makhamayā leidalei chaowui. Nawui chi khangwui haomei ti. Nawui aphei kakham chi, nawui apāng vākazang ara chi, ara matāna sāngai ti. Nawui chili khamang khalei ti leida, makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol mi leishit phunglaga, whistle chi kongmi phunglaga free kick. Somdalwui jersey number 4, Mister Phami. Maphalai eina kazang ni. Kathak zang ball chi winning Atowui number na clearance sākapai sāi, kha ngai shokhuida. Number 3, number 3 na maphalai eina cross sāsangi. Left wing na maphalai eina kazang, kathak zang ball chi hamda leishili. Maningmana chili haowa. Mister Referee na maningmana chili haowa. Football hiva aphei eina ngareoki kachina. Apāng masāchipaimana, chiva foul na, chiva handball na, chiva mamayāmana. Football wui rules na mamayāmana. Aphei eina ngareo phungki kachina. Apāngna kateokhala masāchipaimana da makhamayā mi phunglaga free kick, free kick, entire kick hi winning Atowui jersey number 5 na khuikapai khanganā sāhaira. Mister Ngakuising, Mister Ngakuising na free kick wui vang position yangmamandalei, mi yangmamandalei. Winning Ato jersey number 5 na mathālāk eina, mathālāk eina attempt sākhavai sāakha Somdal vāsui number na wall sāphunglaga ball chi clearance sāsangli, clearance sāsangli shide. Number 23, winning Atowui number 23, number 23. Defenders number 23 na singli. 23 na clearance sāphungla, clearance sāphungla tayar sāpaida. Throw in ni Somdal jersey number na khuikhavai khanganā sāhaira. Somdal jersey number mathālāk eina zang, hair kazang ball chi winning Atowui number na control sākhuiphungda, ngaironda control sākhui, mathālāk eina zang, number 4 na, number sāchangda hamtaiakha. Defenders jersey number Mister Phami, Somdal Mister Phami na mathālāk eina kazang shide. Number 2 eina number ngapai ngarok phungda ayar shokluida. Out throw. Mathālāk eina zangmi. Hair kazang ball chi number na clear sāsangli shide. Ngahomdalei, sāchangda ngahomdalei, Somdalwui number thaklāk eina sikuida da sāchangda ngahomdalei shide. Ngahomdalei, number 3 na shide, number 3 na clear sāsang. Sāchangda goal attempt sākhavai sāakha, Mister Kisa, hapkakhano leihaida, hapkakhanola leihaida, hanshokluilaga, latluishitda, arui aruila. Winning Atowui side vāshungramli. Winning wui side vāshungramli. Number 14. Defender number 14. Side back na clear sāphunglaga ayar shokluira. Throw in ni Somdal jersey number 2. Mathālāk eina zangmi. Hair kazang ball chi number ngapai ngarokli. 17 na vākhui shide. Winning wui number 17. 17 na line li kaptami, kapkatā ball chi Somdalwui number na clear sāsangli shide. Ball chi Somdalwui side vāshung, Somdalwui side vāshung. Ngahomdakhuiphunglaga defenders jersey number 4 na side back li mi shide. Number 6. Number 6 na left wing li mathālāk eina kapsangmi, ngahomdalei, sāchangda ngahomdai. Number na ngahomdai. Nganai shokthuida, throw in khuiphungda, ball shide. Winning wui number 3 wui pāng eina number 6 na tangpai khuida, number 17 na 6 li mi shide. 11 nungzang shide, team captain. Number 6 na pass sāi. Number 6, ball pung maman, miyang mamanli. Yangkhui punglaga cross sāungi. Cross sākahai ball chi number 12 na singmi chili. Number 12 na cross sātai. Defense na, ili da defense na control sākhui punglaga. Sālai kasang mi shide, kasang ball chi number na Samdalwui. Side defense na clear sāsang shide. Number 11. Team captain mathālāk cross sāsangmi. Cross sākasang ball chi. Cross sākasang. Defenders na katāmi shide. Kathā kathā ball chi makhangayā leiluihaowa. Mister Referee na football wui rules li makhangayā leiluihaowa da. Makhangayāwui sign mi phunglaga free kick. Huining Pashiwui free kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Huiningwui jersey number 5. Mathālāk eina goal area li mathālāk eina thaisangmilāka, kathak sangmi ka Somdalwui defense na save sāsang shide, clear sāsang shide. Kathak kasang ball sāchang ngahomdalei, ngahomdai, ngahomdai. Goalkeeper pana thakmeithuida, goalkeeper pana thakmeithuida, goalkeeper na clear sāsang shide. Somdal number pang sangsange. Somdal number na side pass sāi. Ball pana kateo thakmeithuida, ayar shokthuida. Throw in, throw in mathālāk eina horsangmi shide. Horkasang ball chi miss pass sāthuida. Somdal number 15, number 15 na mathālāk eina cross sāungi, cross sāungi. Number na clear sākhavai sāi, ngaida thuida. Goalkeeper na yangkhui shidlaga, haophok shide, center line sāsange. Number na control sāi, kanai shokthuida. Number 4, jersey number 4, defenders na mathālāk eina clear sāsangmi shide. Number 17, Huining Atowui 17 na line li kapsangmi. Number 2 versus number ngapai roke. Ayar shokthuida. Throw in hi. Jersey number Somdal, jersey number na, number 3 li mi shide. Number 3 na number 2 li mi shide. Number 2 na singmaya Somdalwui jersey number. Number 2, team captain na mathālāk eina cross sāung shide. Cross sākahai ball chi. Cross sākahai ball chi. Kala shilāk eina khipākhamei sāmada, Huining Pashina khuili shitlaga back pass sāli shide. Pass sākahai ball chi ngapai ngarokli. Huiningwui goal area li, Huiningwui goal area li sāchangda ngapai ngarokli. Number na clear sākahai ayar shokli, ayar shokli, throw in hi. Throw in mathālāk eina horsangmi ka maningmana, makhangayā leihaowa, makhangayā leihaowa da. Latluishitda, Huining Pashina mathālāk eina horsangmi shide, horkasang ball chi Somdalwui defenders, jersey number 4 na heading pass sālaga, mathālāk eina cross sāsangmi, cross sākasang ball sāchangda ngahomdalei, ngahomdai, ngahomdai ka ball pana kateo ka speed thakmeithuida, jersey number, Somdalwui jersey number goalkeeper, Mister Shiratpamna, Mister Shiratpamna mathālāk eina yangkhui phungda kathak sangmi shide, kathak kasang ball chi jersey number 5, Mister Ngakui Singhna, Ngakui Singhna mathālāk eina cross sāsangmi, number 6 na singmule, number 6 na mathālāk eina cross sāsangmi, cross sākasang ball chi team captain, team captain na sāchangda ngahomdai, jersey number Mister Yaimei team captain mathālāk eina, thaklāk eina ngahomdai ka ball pana kateo ka speed thakmeithuida, ayar shoida goal kick, goal kick hi Somdalwui jersey number 4, Mister Phami. Defender jersey number, Mister Phamina goal kick wui vang khangarān sāhaira. Short pass eina number li mi shide. Side defense li mi shide. Back pass sāli shide. Number 4, Mister Phami. Mathālāk eina kasang mi shide. Kathak kasang ball chi. Ball masangsungranglakha makhaning sāhaowa. Makhaning sāhaowa. Kakapika ot sāhaowa. Khiwuivang khala jiakha, kakapika ot sāhaowa. Kapiklakhala yuingaihaowa khangareo chi. Kha mashun makhui yangmi khavai. Kala khali kakapik chi yangkhui khavai. Mashun makhui yangmi leihaoda. Ana yangkhui phunglaga mathālāk eina haophok, haophoklu shide. Haophoklu shide. Number na heading pass sāi, miss pass sāthuida Somdal number clear sāsanglu shide. Clear sākasang ball chi hāngtālu shide. Number 10 na mathālāk eina right wing li mathālāk eina kapsangmi, kathak sangmi. Ka Huiningwui jersey number 5, Mister Ngakui Singhna Clearance sāhānglaga, clearance sāhānglaga, ayar shokthuida, throw in hi Somdal number na khuishida, Somdalwui number 3 na phungsang khavai sāi, Somdalwui jersey number 3 na phungsang khavai sāi kha ayar shokthuida. Throw in hi Somdalwui number na khuishida. Cross sāung khavai sāi. Number na clear sāluishida, clear sāsangluishida. Jersey number na mathālāk eina cross sāunga kha defenders, Huiningwui defenders leihaoda. Huiningwui defenders na clear sāluishida. Ayar shokluida, throw in hi number 10 na kazangmi, ayar kazang ball chi, number na 15 na mishida, 15 to 4. 4 na mathālāk eina cross sāsanga, cross sāsang ball chi goal area li sangsanga. Somdalwui number eina, Huiningwui number, maham rokli. Maningmana. Line cross sāhaira, ayar shokki kahaina da. Throw in hi, Huiningwui jersey number na khui. Back pass sāluishida, number 3 na, number 6 na miluishida, 6, 23 na miluishida. 23 to 15, 15 to 7. Maningmana, maningmana jihaowa. Mister Referee na maningmana jihaowa. Nawui aphekar kazang ara chi, nana vāyong kazang ara chi, ara mathāna thei. Football wui rules li chiva nguihaowa, chiva mamayāmana da makhamayā sāmiluishit phunglaga, haophok shini mathālāk eina kathak sangmi, kathak kazang ball chi goal area li sangsanga, defense na clear sāsanga, clear sākazang ball chi kathak sangmi, hantāluida Somdalwui side box song, side box song satsangda, ngahomrok ngapaingrok dalei. Somdalwui side defense na mathālāk eina kathak sangmiluishida, kathak kazang ball chi jersey number, team captain na singmule, team captain na luishitda hanungluishida. Number 6 na miluishida, number 6 na singmule. Number 6 na back pass sāluishida team captain. Number na leishilāk kahai short pass sāluida mathālāk eina kapsangna, kapsang ball ngahomda satsangda ngahomtāya kha makhamayā leihaowa. Ishi Somdal, ishi Somdal, ishi Huining maleiakha, ishi Somdal mang matāpaimana. Chiva offside na, chiva mamayāmana da makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol miluishitlaga. Free kick. Free kick hi jersey number 5, Huiningwui jersey number 5, Mister Ngakhuising, mathālāk eina kathak sanga, kathak kazang ball chi Somdalwui defenders na clear sāsangluishida. Number na control sākhavai sāya kha nganai shokthuida, Somdalwui jersey number 15. Somdalwui jersey number 15 na throw in mathālāk eina yarsangmi, her kazang ball chi number 11 satsangda ngahomdalei, satsangda ngahomtāya kha kalāshilāk eina ball wui speed pāna kateokha leimeichuida, ayar shokthuira, ayar shokthuida, goal kick, goal kick. Mister Ngakhuising, Huining Atowui jersey number, Mister Ngakhuising defenders na goal kick vang mi yangmandalei. Position yangkapuna mathālāk eina kathak sangmi, kathak kazang ball chi Somdal jersey number 10 na pāng sangsanga. Jersey number 10 na pāng eina kathak kazang ball chi number na back pass sāya, miss pass sāthuida. Huining pāng eina Somdal pāngna paikhui phunglaga ayar shokluida. Throw in hi, throw in hi luishitda. Huining Basui number na, Huining Basui number na kha makhamayā leiluihaira. Makhamayā leiluida. Luishitda, luishitda, Huining Basui jersey number na, jersey number na yarsangmiluishida, her kazang ball chi Somdal jersey number 3 na 8 hi, 8 na pass kasā ball chi miss pass sāthuida, jersey number na ngapailei, satsangda ngapaingrokli. Number eina number satsangda ngapaingroka, number 15 na singphungli, number 15, 15 na pāng eina 6 na ngapaikhuiluishida. Maningmana jihaowa, Mister Referee. Maningmana jihaowa, chithāda mangkhungpaimana, chithāda aphei mavākarzangpaimana, chithāda masāpaimana, chiva mamayāmana, chiva foul na jiluihaowa, Mister Referee na. Free kick, free kick chance khuikhavai khangarān sāluihaira. Huining Basui jersey number 5. Huining Basui jersey number 5. Jersey number 5, mathālākda lākhai goal attempt sāi. Kha Mister Pradip na yangkhui. Jersey number 5, Mister Ngakui Singh, Mister Ngakui Singh. Arui goal attempt sāsi, mathāi, mathāi, kha arui chi miss sākahai chiwui vang. Arui chi goal mazangkharar chiwui vang, ning teohai masālu. Aruila atam leikar. Goal theikakhui kachiva, minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina, chiwui vang eina ningshida kahai masālākalu kachi, Mister Jersey number 5 nali hāngngailāk haowa, khiwui vang khala jiakha goal attempt sāli miss sākahai chiwui vang, mazangkharar chiwui vang, ning suilai sāpaishina, ning teohai sāpaishina kachiwui vang, jersey number li hāngngailāk haowa. Somdal Bashiwui jersey number na mathālāk eina zangmi, jersey number na control sākhui kahai sāi. Nai shokkhuida goal kick. Winning Bashina goal kick khuikhavai khanang sāi. Maningmana jihaowa. Mister Referee na maningmana, makhamiya leilui jida. Goal kick maningmana, corner kick na da. Somdalwui team captain, jersey number, Mister Sammy. Jersey number, Mister Sammy R Singmai. Corner kick vang, position yangmamānda lei, yangmamānda lei. Mathālākda goal area li chaiunglāka, kha Mister Goalkeeper na, ina goal mapuleida, mathālāka, mathālāka ngākhaoda, mathālāka goal attempt sāluishita. Kha, kalāshilākna, kateonao, kateonao, hei, hei, goal mazangrar, goal mazangrar, Mister Jersey number. Arui goal, nana goal attempt sāsi, mathāi, yangngai, yangngai. Aruila latluishit ngarai kasā, ngarai sā, goal attempt ngarai kasā sāluishitlu kaji hi, iwui kala yaruibingwui ningkachāngna. Khiwui vang khala jiakha, nana attempt sāsi mathāhaoda, machangsāda, mathāhaoda, yangnaihaoda, poluishit hao, poluishitngai hao. Somdalwui jersey number 12 na, number ya, back pass sāluishita. Sāluishita, number 2 li miluishita. Number 2 na 10 li miluishita. 10 na semhumle. 10 sākhuilaga, 4 na kathak sāluishita. Miss pass sākhuida, winning pass na khuiluishita. Winning wing number. Left wing li kathak tāmi pass sātai. Pā khamathā thumda, Somdal Bashiwui defender, side defense na clear sāsangluishita. Number eina number satsangda homrai kha. Kalāshilāk eina ayar shokpa thaida throw in hi. Winning Bashiwui jersey number 15 na mathālāk eina number 17 li mi, 17 na pass sāi, miss pass sāthuida. Kathak sangluishita, hantāluishitda, 17 na latluishitda, right wing li mathālāk eina kaptāmi. Kapkatā ball chi number versus number satsangda homrok ngapaingarok. Ayar shokthuida. Ayar shokthuida. Goal kick. Somdalwui goal kick. Hithāda khangareo yangmamānda rāzangkahaiya ngasotnaobingli hithāda hāngngaidalei. Talui khu hina, talui khu hina Zingtun yaron ngalābingli masik masaklākmara, awuk mang, mangsai masaklākmara, kala rizangda, thaizamda, mazat masaklākmara da, wuivak, yāvak, mangāli, hotel da, restaurant da, mathālāk kahaiya, kasai kasak, saiphālāk kahaiya, coffee ranu, kala zā akha akha ranu, mangphālāk kahai, saiphālāk kahai, ithum ningran shorhaidalei, ithum thaizam akha, rizang akha, wuivakla, wuivak, iwui stage wui eina yangakha, yāvak, Sangyang Local Organization Committee na, Organizing Committee na, mathālāk kahaiya, saiphālāk, mangphālāk kahaiya restaurant akha somihaidalei, kala wuivak, ngareva kala SSA Bashina, SSA Bashina, hotel mathālāk eina, mathālāk eina somilākdalei, ithum rāzangkahaiya ngasotnaobing, rāzangkahaiya ngasotnaobing, matheisā akha, stage wui eina yangrālaga, yāvak, wuivak, restaurant mathālāk kahai leidalei, kala Kunisaki, Kunisaki, asinala mathālāk eina, mathālāk eina ithumli ngaranmilākdalei, ithum rizang akha, thaizam akha, ithum vāngasāmkhuisi, vāngasāmkhuisi, awuk kala mangsai ngasaksa, ithumli Awuk ngasai haikha khangareo phayangmida maringphāmara. Khuisai haikha khangareo phayangmida yangra machimara kaji hi yaruibingla hāngngaiya, yaruibingla mahotngaiya, matheisākha da hāngngaina. Aruiva khangareo Wakshong Ngareiva vai sāluishitsa, khangareo Wakshong Ngareiva vai sāluishitsa. Somdalwui number 2 lei. 5 na number 2 li miluishita. Mister Somiram, jersey number 2 na mathālāk eina kathāsang. Shokthuida. Throw in the winning pass number na 5 na sāda lei. Winning pass wui jersey number 5, Mister Nakuising, mathālāk eina pass sāmi, number li miluishita, back pass sāluishita, Nakuising wui hāngdaluishita, Nakuising na mathālāk cross sāsanga, cross sākasang ball chi, jersey number Mister Phami, defender na clear sāsangluishita, number 8 wui pāng sāsangluishita, Somdalwui number 8, Mister Worling, Worling na kathak kasang ball chi, number na khuiluishita. Somdalwui jersey number 12, jersey number 12 na mathālāk eina, mathālāk kahaiya crossing sāunga, mathālāk eina cross sāunga kha, kalāshilāk eina khipākha maleisākada, kalāshilāk eina khipākha maleisākada, ayar shokthuida, throw in ya, winning pass wui number na khuiluishita, kha makhamayā leiluihaira, makhamayā leiluihaida, jersey number 23, Mister Somung. Mathālāk eina kathāsangmi, kathak kasang ball chi, winning pass wui number 6 na theitāmi defenders. Somdalwui jersey number defenders, Mister Phami. Mister Phami na clear sāphanglaga, clear sāphanglaga, ayar shokthuida. Corner kick. Jersey number na. Throw in, throw in, mathālāk eina rāsang, her kasang ball chi, her kasang ball chi, number na, number 6, winning pass wui number 6 na, winning pass wui number 6 na. Pung khavai sāya kha, makhamayā leiluihaira, makhamayā leiluihaira. Maningmana, jersey number, maningmana, nana pheiva kasang ara chi, nana vāyongsang ara chi, ara matāna thuihaida, da, Mister Referee na, mathangliva, chithāda masāluilu da, warning khami sāda, warning khami sāda, yellow card mi kahaina. Hi khamathāmana, khangareo kachiliva, hithāda shokpailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha lungsānda ngareo ngarok haida hikathā shokpailāk haowa. Hi khamathāmana, hi khamathāmana. Mathangli ning ngasarmei khavai vangna kaji hi number li hāngngai. Penalty, penalty. Winning pass hina, Somdal pass li penalty chance samphangngai, samphangngai. Jersey number, kachipāna khuining lei, winning pass wui. Winning pass wui, jersey number team captain. Penalty wui vang khangarān sāhaira. Khayangbingwui vangva interesting sālāk kahaina. Players bingwui vangva tuktukna. Winning goal, Somdal save, winning goal, Somdal save. Winning pass na mathālāk kahaiya goal akha sanghaira. Winning wui jersey number captain na mathālāk kahaiya goal akha sangmihaira. Winning pass wui jersey number 21. Winning wui jersey number 21. Mathālāk kahaiya goal akha sangmihaira. Score line li arui arui 0-0 eina phansālāk eina leikasā chi. Number phansālāk eina leikasā chi. Score line li Winning 1, Somdal 0 da goal akha eina lead sākahaina. Somdalna haophokngarumlaga number 4, Mister Phami, tālāk kahaiya goal attempt sāi. Ayar shokthuihaira. Ayar shokthuihaida. Goal kick. Goal kick hi jersey number 5, Mister Nkuising, Winning wui defender. Goal kick vangli yangmandalei. Yangkhuiphungda mathālāk eina kathak sangmi. Kathak kasang ball chi Somdal alungli sangzanglāka. Ngahomrok, ngapai ngaroka. Number 10 na right wing li mathālāk eina kapsangmi. Number 12 na ngahomkhuiphungda, ngahomkhuiphungda cross sāunga, cross sākahai ball Somdal alungli zanga. Goal area li, goal ngalem zangda cross sāi, crossing sāsangmi kha goalkeeper na rimeikapida, goalkeeper Football wui mapu leihaoda, mapuna Lamthing. Lamthing number 2. Red wui vang sakchangda homda lei. Huining Pashiwui red wui vang sakchangda homda lei shi. Cross sāungshida. Cross sākahai ball chi jersey number defenders na mathālāk eina clear sāsangshida. Number Mister Sammy, Somdalwui jersey number captain. Sammy na singhungli. Sammy na phung kapai sāi, kapai ngaroklaga, ayar makhamayā lei. Free kick, free kick hi Sammy na chance khuiphunglaga, Somdalwui Sammy na chance khuiphunglaga, jersey number 15 na cross sāsangshida. At that time, 2 minutes at that time. Goal kick. Huining Pashiwui goal kick. Huining Pashiwui jersey number 5, Mister Ngapeising. Mi yangkhui position yangkhui phungda mathālāk eina katasang. Miss sāhaida, miss sāhaida. Somdal Pashiwui number control sāli, control sālaga, nanai shokhaida, nanai shokhaida. Huining Pashiwui number na khuilaga katasanglaga haophokshida. Somdalwui jersey number side defense mathālāk eina katasangda. Defender na heading eina clear sāsangshida. Number 15 wui pāng katasanga. 15 na number 6 li miluishida. 6 na singhungda. Huining Pashiwui number 6 na 3 li miluishida. Mister Machinmi, Mister Machinmi na number 15. 15 na sachangda homtaiakha line cross kateonao sāhaida, ayar shokhaida. Throw in ni Somdal Pashiwui number na mathālāk eina sangluishida. Number 3 li kasangni, number 3 na number li mathālāk eina line li kapsangmi. Left wing vang sachangda mapai ngarokda lei. Number Mister Sammy na phālāk eina mahoma khuilaga ball chi vākhuiungda cross sāngpai sāhaiakha, ayar shokthuida makhamayā leida lei. Kongli zanghaira. Kongli zanghaira. Khikha mathāmana, khikha lungsānhaida, hikathā shokpai haowa. Khikha mathāmana, sārada kasā maningmana, kha khangareo hi, khangareo hi, football da phāshokmi apa china, hithāda shokpailāk eina phāshokmi kahaina, khipānakha ningrinlaga, khipāli kongli zangzat haora, khipāli sāzingzat haora, khipāli kathak chi haora, khipānakha makhaningsāmara da khui. Indirect kick, free kick. Mathālāk eina, mathālāk eina, goal area li mathālāk eina thaiunglāka. Number na heading eina goal attempt sāi. Kha number na goal attempt sāchi. Save sāshok, ngākshokluishilaga, number 3 na rāluishitda goal attempt sāi kha. Kalashilāk eina goal li, goal li mazang makhaithuida, makhaithuida. Goal kick. Huining Pashiwui goal kick. Jersey number 5 na khuikhavai khangan sāluira. Jersey number Mister Ngakuising, defender. Huining defender, jersey number Ngakuising. Mathālāk eina katasangli, center alung sangsangi. Atamwui lungli khangareo, atamwui lungli khangareo sāhaokida. Zimiksho hiwui four match, khanaowa match hi Huining versus Somdal ngareo phalunglaga score line li Huining 1, Somdal 0 da goal akha eina lead sālaga first half kupsanghaira kaji hi chitheimida lei. Hithāda ngasā mamanda, ngasā mamanda ithum audience bingna khayangli, phasā kharei kazatli, kala ngakao kazatli, akharok thenghai, thenghai kathāla shokhaira, kala kapamli, yangkapamli sikhaila tarākha leihaira, chiwui vang eina players bingna hithāda ngasāmda leilaga, ithumla hunnakha break neida, break kasā atam hili, ithumna Tului pāshina ngarānmihaida khalei restaurant lila, cafe lila, kala hotel akha akhalila ithum phasāla vālumpisi, chāla mangkaphā coffee ranu, seina ranu, kala black tea ranu, mathālāk, mangphālāk kahaiya tarākha ngarānmihaida khaleili ithum rāzangkahaiya audience bing, ithumla phasāla vālumkhuisāsa. Khangareo hi players bingna ngasāmda leilakha, ithum hi awuk mangasai ngasaksa. Awuk ngasaihaiakha ithum hi ningngaila mahorarmana. Chiwui vang eina Tului pāshina ngarānmihaida khalei, Tului pāshina semmihaida khalei chānao, coffee nao vāmangkhuisa. Kala athum Tului pāshina semmihaida khalei momo ranu, chow chow ranu, akha akha ranu, ithum try khangaisa. Vāshaikhui hanglaga awukla thongngasaksa. Kala sikda khalei, makuida khalei sila phasāla lumkāngasakda ithum khangareo hi ringphālāk eina witness sāngarumkhuida, lumlāk eina ngathāngarumsa kaji hi rāzangngaiya audience bingli hotngaina. Hili kachithei kachishā akha sāluishitda leiya. Aruiwui hiwui church wui shongfa kakhavai hili Mahindra pickup akha AS 12 PC 9228. Gari number na AS 12 PC 9228. Gari hi khavao khon hi shātlaga makhunna kathāwui lungli side sāmipaida ngakaoluishitda lei. Arui hi water tanker mashokpaila leida lei, chieina khavao khon hi shātlaga kathāwui lungli side kasāmilu, ningshilāk haira. Hithādala ngahotngailāk haowa. Khikhala jiakha driver bing, gari kasingbing, hithāda ngahotngailāk haowa. Khiwui vang khala jiakha Sangmayang Sports Association wui Golden Jubilee khamayon hili rāzang phalunglaga driver bing, gari kasingbing, nathumli vao kazatna announcer bing akharukna thengki jihaira. MN number 0709 da vao kazatli announcer bing akharuk thengki jihaira. Chiwui vang eina gari singda khalei nathumbingnala sāpaiakha teokha yanglaga nathumwui gari park kasā chi atam apam teokha yanglaga zāmeida kahai milāklu. Nathumli vao kazatna athumva kharukla thengmakānhaira kaji hi nathumli pongngailāk haowa. Khiwui vang khala jiakha ithum announcer bingla machot ngasaksa, kala ithum driver bingla athumna mic eina vaoda khalei hi manganākhuisa. Mibingli nawui gari number chi vao katā khon chi manganākhui ngasaksa. Ithum ringphālāk eina Sangmayang Sports hi kupsangkhuisa, chingri eina kupsangkhuisa kaji hila driver bingla pongngaiya. Arui half time khuida leilaga hithāda yaruili kachithei kachishā sāluishitda lei. Arui match chi kupailaga asham ngayā movie show leira. Hi Shihamme da part 2 chitheikida khalei, chieina leikashiya masotnaobing, ramnaobing, kala ayarwuina rāzangda khalei delegates bing, ithum saikorana lumlaolāk eina, ringphālāk eina yangngarumsa kaji hi nathumli hāngluishitda lei. Asham ngayā Shihamme kaji part 2 hi movie show leira, chieina Leikashiya ramnaobing, khararnaobing, kala ayarwui eina rāzangda khalei delegates bing, ithum saikorana hi lumlāk eina yangyungluishitsa kaji hi nathumli saklāk eina haoluishitda lei. Ithumna honsānlāk eina honda khalei zimiksho hiwui khanaowa match, fourth match, Huining Ato versus Somdal wui second half hi haophoklāki jire. Players bing field alungli zanglāk haire. Yaruibing, audience bing, hotel li leisālala, kaya kala ayarli zatsālala, ithum ground maksong mai ngareirāmihaosa. Khangareo hi haophoklāki jire, players bing field alungli zanghaire. Ithum khok kasāda, siknala, sikri eina, ithum witness sāngarumlāksa kaji hi audience bingli, yaruibingli hotngaida lei. Kala hithāda khangarān sāmamanda leilakha, khangarān sāmamanda leilakha, mavokshokakha, ningkashi mamiakha, morei sākhuihaoki kaji, morei sākhuihaoki kaji. Ithum officer li leida khalei officer bing morei sākhuihaoki kaji akha leihaowa. Chiwui vang eina hithāda tharmingaida lei. Athang ithum sikphok haire, ithum chotphok haire, kala ithum ahuk chi, ahuk saiphok haire kaji atam yangluilaga, Ganesha Cake pāsina ithumli mangphālāk kahaiya coffee kala saiphālāk kahaiya athei khuirāmi phunglaga, ithum stage chili leida khalei officer bingli matālāk eina, tholāk eina, mangphālāk, saiphālāk eina khuirākhami chiwui vang kachangkhat ningshihaira kho, Ganesha, nashina, nashiwui sāda khalei, nashina chikatmi kahai, Varewui sokhami tāshungmida, nashiwui, nashina chikatmi kahai chi arema mangasālākranu kha Varena mataikhamei ngarumsangkhamiya chi tāshungmilākranu kaji hi Ganesha Cake pāsina ningshingaiya. Haophoklāki jire. Somdalwui jersey number, team captain Mister Semi na haophokkhavai Somdal alungli phaningaire. Mister Semi na haophok lunglaga, jersey number 4 li Mister Phami na, Mister Phami na matālāk eina, tālāk eina cross sāsangmi. Number na heading na clear sāsang, clear sāsang ball chi miss pass sāpida, Semi na number li mishi, number 2 li hāngtāluishit, jersey number 2. Number 2 na tālāk eina cross sāsangmi, cross sākasang ball chi defenders na heading na clear sāsangluishit. Clearance piluishit. Number 6 hi pāngli sangsangmi. Number 6 na 8 li back pass sāluishit. 6 li tāzangmi, 6 na letluishitda Somdalwui number na khuiphungda kataksang clear sāsangluishit, clearance miluishit. Center alung ningkapai rokli. Winning wui number 17, 3 li mi, 3 11, 11 na 3, 3 na singli, 3 na 11 li back pass sāluishit. 11 na jersey number 17 li back pass sāphungda number 21, jersey number team captain li miluishit. Team captain na back pass sāda number 5, jersey number 5, Mister Makuising na tālāk kahai goal attempt sāikha, teokha makhei thuihaida goal kick, goal kick chance Somdal khuiphungda goalkeeper na jersey number, defenders na kataksangluishit, kataksang ball chi wing line na satsangda phungda khavai sāikha, Ayar shokthuihaira, ayar shokthuihaida. Throw in hi, jersey number 2, Mister Somirin, Somira, mathālāk eina zangmi, hi kazang ball chi, ngahom ngarok, ngapai ngarok hi, kha makhamayā leihaida. Makhamayā leihaida. Free kick ka, kathā sāmi khala. Free kick, free kick. Free kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Somdalwui jersey number, Mister Semi, team captain. Free kick wui vang mi yangmamān, position yangmamānda lei. Free kick wui vang mi yangmamān, position yangmamān, position yangmamān, mi yangmamān tunglaga, mathālāk eina, mathālāk eina goal area li, goal ngalem zangli chai ungkathā unglāka kha, number na, defenders jersey number 23. Huiningpashiwui jersey number Mister Somungna heading eina clear sāhaida ayar shokthuihaida. Corner kick, corner kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Mister Semi, team captain, Somdalwui team captain na corner kick vang khangarān sāhaira. Position yangkhuiphungda mathālāk kahai, mathālāk eina kathak pungmei kha, kalashilāk eina makhei shokthuihaida, makhei shokthuihaida. Goal kick, goal kick hi Huiningpashiwui jersey number 5 na khuikhavai khangarān sāhaira, Mister Makui Singh. Defender jersey number 5, Makui Singh na goal kick vang khangarān sāhaira. Huiningpashiwui jersey number Mister Makui Singh. Mi yangkhui, position yangkhuiphungda number 3 li mathālāk eina kazangya, Mister jersey number 3 na back pass sāya. Hāngtāluishida, Somdalwui number na ngapaikhuiluishida, ngapaikhuiphungda line kapsangmiya. Kalashilāk eina number na ngahomvāya kha ayar shokra haida. Throw in hi number Huiningpashiwui number na khuiya, kha maningmana shaowa, Mister Referee na maningmana, tapmeilu, khangareo chi tapmeilu, nang chi kathakna haira, thakna haida, nawui ara chi nguikahaina, nawui aphei kaphang chi nguikahaina da. Free kick chance miphanglaga haophokluishida, kathak sangluishida, kathak sang ball chi Sachangna ngahomda, 27 versus 19. Sachangna ngahom ngarok, ngapai ngarok hangga ayar shokthuihaida, Huiningpashiwui jersey number na, number 6 na, number 6 na mathālāk eina cross sāsanga, cross sākasang ball chi Somdalwui defenders na clear sāsangluishida, clearance miluishida, Sandal alung sangsangluishida. Number na back pass sāluishida, kathak sangluishida, kathak sang ball chi defenders, defenders na kathak sangluishida, number 3 wui tāsangluishida, Mister Machinmina, number team captain mi, team captain number 6 li miluishida, 6 na mathālāk eina cross sāsanga, number na goal attempt sākhavai sāya kha defenders na rimeithuihaida, Mister Phamina rimeithuihaida, Somdalwui Phamina rimeithuihaida. Referee na makhamayā leiluihaira, makhamayā leiluihaira. Maningmana chiluihaira, nawui chi nguida lei, aphei chi chuina khāngi, karkazang ara chi nguiya da, makhamayāwui sign, makhamayāwui sign ball miluishit phunglaga haophokluishida. Number na, Semi na heading pass sāluishida, number 21 na side pass sāluishida, side pass sāphungda, number winger na mathālāk eina cross sāungi, minus sāungi kha khipākha maleisāmada ayar shokthuihaida, goal kick. Huiningpashiwui goal kick. Jersey number 5 khuikhavai khangarān sāluihaira. Defender jersey number Makui Singh. Mathālāk eina kathak sangmi, Sandal alung sangsanga. Number na tākhuiluishitphungda number 2 li miluishida. Number 2 na phungda ball chili khangui leihaida, khangui leihaida. Free kick. Somdalpashiwui free kick. Jersey number 11. Jersey number 11, Mister Semi, team captain, Somdalwui team captain na free kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Ringphai, chithāda kahong ngarok phungki kajina, chithāda kahong ngarok phungki kajina. Kaho hina lumngasaka, khangareona mathāngasaka, mathāya, mathāya, number na heading na mathālāk kahai goal attempt sāya, kha defenders na mathākhamei defenders leisāya. Mathālāk kahaina, mathālāk kahai number na goal attempt sāya kha mathākhamei defenders leisāya. Ana player sāmihaowa. Hāngtāluishida, kathak tāluishida. Number 17 na, number 16 na, Somdalwui number na khuiluishida. Somdalwui number na pass sāi, miss pass sāthuida. Number 14 na clearance miluishit. Kathak kasang ball chi number goalkeeper. Goalkeeper na tālai kathak kasang miluishit. Huiningpasiwui tungpamli jersey number Mister Ngakhuising na kathak kasang miluishit. Zatluishitda number 14 na lungzangshit. 14 na 11 na miluishit. Jersey number 11 na, 11 wui pāng eina number na ngapaikhuishit. Ngapaikhuida ayar shokthuida throw in hi jersey number 14, Mister Kenan. Kenan na throw mathālāk yarsangmi, yarsang ball chi zatluishitda Kenan na tākhuishit, jersey number 14, Mister Kenan. Huiningpasiwui number na tākhuishit, team captain jersey number 21. 21 wui pāng eina number 2 Somdal number 21 ngapaikhuilaga number 12 na pass sāda mathālāk eina cross sāsangmi, cross sākasang ball chi number 15, Huiningpasiwui number 15 na pass sāi, miss pass sāthuida number 7 na mathālāk eina, mathālāk eina cross sāsangmi, number na goalkeeper na clearance sāthuida ayar shokthuida, ayar shokthuida, ayar shokthuida. Goal kick, goal kick. Huiningpasiwui goal kick. Defender jersey number 5 na goal kick khuikhavai khangarān sālui. Short pass sākhuiphunglaga jersey number na 3 li mi, number 3 na kathak sangmi, number 2 na ngapaikhuiphunglaga, number 2 na ngākkhuiphunglaga, shingdai phungdailuishit, latluishitda number 2 na, number 2 na control sākhavai sāi kha, number nawui chi maningmana jihaowa. Nawui chi maningmana, aphei chi china kahāngna. Kala aphei kahāng chi ara matāmana, mawang matāmana. Football wui rules chiva, chithāda kahāng ara chi mamayāmana. Chiva football wui rules kapi kashok kachi mazangmana da, kaphungyao sāmiluishitlaga free kick. Indirect kick, indirect kick, indirect kick hi Mister Sammy, mathālāk eina, tālāk eina, mathālāk eina goal attempt sāi kha, number na clearance miluishitlaga, clear sāshokluishitlaga, haphokluishitda, latluishitda, mathālāk eina cross sāluishitda. Kakula shilāk eina ball pāna kateokha speed thangmeithuida ayar shokthuira, ayar shokthuida throw in. Throw in hi Huiningpasiwui jersey number na khuikhavai khangarān sāra. Huiningwui jersey number na mathālāk eina sangmi, yarsang ball chi number na khuiphungda mathālāk eina cross sāluishitda. Number 3 li pāng sangmi, number 3 na 6 li miluishitda. 6 na kathak sangluishitda, kathak kasang ball chi Somdalpasiwui defenders na clear sāi kha maningmana jihaowa, Mister Referee na maningmana jihaowa, foul leida, makhamayā leida, makhamayā sāmiphungda, haphok kathak sangluishitda, kathak kasang ball chi number team captain, Somdalwui team captain na control sākhuiphung kathak sangluishitda. Number 10 na mathālāk eina cross sāsangmi kha defenders na clearance miluishitphunglaga number 6 wui pāng sangsangmi. Number 6 na number li mida sandal alungli ungsangluishitda. Ngapaingarokli, ngahomngarok, ngapaingarokli. Jersey number 6. 6 na pass sāi, miss pass sāthuida Somdalwui number na tākhuiluishitda. Somdalwui number na mathālāk eina cross sāsangmi kha Huiningpasiwui jersey number leisāhaoda kathak sangmiluishitda, back pass sāluishitda. Somdalwui jersey number Mister Phami, Phami na mathālāk eina side kathak sangmi, kathak kasang ball chi Huiningpasiwui number na khuiluishitda. Number 3, Mister Machinmi. Mister Machinmi na phungda khavai sāi kha Somdalwui jersey number, Somdalwui jersey number 8, Mister Worling na ngapaiphungda ayar shokthuida haphokluishitda. Number 17, Huiningpasiwui 17, Mister Chihanring. Mister Chihanring na number 11 li, 11 na mathālāk, mathālāk cross sāsang, cross sāsang ball chi goal area li, ngahomngarok ngapaingarokli, goal area li. Ngahomngarok ngapaingarokli. Ngahomngarok ngapaingarokda ball chi, thankashok ball chili number na goal attempt sākhavai sāi kha kateokha makheithuida, makheishokthuida. Goal kick haphokluishitphungda Somdalwui jersey number Mister Phami na tālāk kahai crossing sāsangmi, tālāk eina kapsangmi atheiru chi kha goalkeeper na yonkhuiluishitda. Goalkeeper na yonkhuiphungda kathak sangmiluishitda. Jersey number 21, jersey number team captain na tākhuiluishitda. Line li, Playernaobingli mathālāk eina thaksangmiya kha ayar shokthuida, ayar shokthuida throw in hi Somdalwui jersey number, Somdalwui jersey number 2, Mister Somiramna mathālāk eina yarsangmi, yarsang ball chi latluishit, hantāluishit, hansangluishit da Somdal Langlong paingarokda lei. Somdalwui jersey number 21, team captain na number phāmili. Number phāmili kathaksang ball chi winning pass mi, side box shong sāzangda ngapaingarok, sāzangda ngapaingarok. Mister Semina khuiluishita, Somdalwui team captain Mister Semina, number 2, jersey number 2, Mister Somiram, Somiramna mathālāk eina cross sāsanga, cross sākasang ball chi goal area li ungzang, number heading eina, heading eina cross sāsangluishita. Ngapaingarokda lei, heading, heading sāngarok phungda, heading, heading sāngarok phungda. Substitution. Winning pass substitution. Winning jersey number, na chothaira, na ngasāmilu, na makhamathā maningmana, na mathālāk eina ngareowa, kha na chothaira, na khangasāmiyanglu da. Ina shinyangda, iwui yangkathei ina sāyangda da jersey number khani zanghaira, jersey number 4 kala 16, nani kazangwui vang ina ishi winning pass hi team khamahān sārana kaji hi, nashi ishi number khaniwui wui sāngaida lei. Jersey number 4, Mister Phami. Tālāka, tālāka, goal attempt sāya. Kayākha khamathā khalei, kayākha khamathā khalei. Arui chi latluishitda, latluishitda, arui chi latluishitda yangngai khalei kaji hi hāngngai. Khiwuivang khala jiakha, mathāhaoda, mathāhaoda yangngailuihaowa, mathāhaoda yangngailuihaowa, latluishitda sāluingasakngaihaowa. Mister Semina corner kick, corner kick kathak unga, kha kala shilāk eina, kala shilāk eina nganaishokthuida, nganaishokthuida. Goal kick. Goal kick hi jersey number, Mister Hello. Hili team kachiwuili kachithei kachishat sāluishitda lei. Team bing, matailāk eina women's volleyball, men's volleyball kala shanaowui soccer li zangkida khalei team bing. Saikorana arui announcing booth hili fixture rākhuimi khavai kaji hi chitheimiluishitda lei. Team wui kathānabing, team wui manager bingna note sāmilu. Women's volleyball, men's volleyball kala shanaowui soccer li participate sākida khalei team bingna arui announcing booth hili ngareo ngahānwui fixture hi kharā khuimiserlu kaji hi chitheimiluishitda lei. Corner kick, corner kick, goal kick, goal kick. Winning pass wui goal kick. Khuikhavai khangarān sāda lei. Winning wui jersey number 4 na mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi center alung sangsange. Somdalwui number Mister Semi, Mister Semi! Mathālāk eina goal attempt sāi, mathālāk eina goal akha sangmilāka, Mister Semi! Team captain, Somdalwui Semi. Arui chi yangngaikhui, latluishitda arui chila yangngaikhui. Semi, Semi, kachangkhat mathāya, mathāya. Ina hānga, ina hānga, players bing ningsangda nganākhuilu. Semi chi angathor ningai mathālāk eina hiwui statue ina yangshokakha, Lepak SSA wui hotel li ningai mathālāk eina coffee mang pamsāya. Ngathor thak ashiwuili breakfast vākakhui, coffee vāmangkakhui kaji hiva kala leichimaite kaji iva shānkhuihaira. Semina arui goal kathai chi yanglaga iva shānkhuihaira. Haophokki jihaira. Haophokluiki jihaira. Winning pass wui team captain Mister Yaimi, jersey number 21. Free kick wui vang mi yangmamānda lei, position yangmamānda lei. Yangkhui mangda mathālāk eina kathak, mathālāk eina kathak sangmei kha, teokha pangna thuida, teokha pangna thuida, ayar shokthuira, ayar shokthuida, goal kick Somdalwui number na goal kick chance khuiphangda, goal chance khuiphangda, haoshide. Jersey number Mister Pamina tālāk eina goal sāsangmei kha, Mister goalkeeper na apāng khāngphangda, i leida lei, i leida lei, mangasamda lei, goal hiwui mapu i leida lei da, ana apāng khāngphangda, ngairo, nana yangkhuiphangda, chuilāk phanglāk tālāk eina kathak sangmishide. Heading wui heading sāngarok phanglaga, winning pass wui side pass sāngarok lei. Ball na atungkha, mi ngarokta, heading sāngarok phanglaga, winning pass wui goal area li zangshide, number na heading na clear sāshide. Goal area li, corner side pass sā, mathālāk eina, mathālāk eina, corner side pass sāda, crossing sāungkhavai sāikha, kula shilāk eina, makhei shokthuida, ngapat shokkhui, nganai shokthuida. Goal kick, goal kick hi jersey number 4 na khuikhavai khangarān sāhaira. Mister Somya, mathālāk eina kathak sangmi, jersey number 4 Somya, mathālāk eina kathak sangmi, khamakhamya leiluida, makhamya leiluida. Free kick, Ringwui, Somdalwui free kick, Somdalwui free kick. Somdalwui jersey number 4, Mister Pami, free kick wui vang position yangmamānda lei, mi yangmamānda lei. Yangkhuiphangda mathālāk eina, tālāk eina goal attempt sāya, mathāya. Arui chiva yangngaiya. Kathāipana, attempt kasāpana, mathālāk eina, mathālāk tālāk panglāk eina attempt sāya. Kha goalkeeper na mathālāk eina save sāya. Kachangkhat yangngai kazang, yangngai. Arui chiva, sāpaishi chiva, tatluishitda ngarai kazā eina yangluishitngai. Tatluishitda yangngai. Mister Semi wui pānglung zangshithaira ball chi. Mister Semi, team captain, Somdal team captain, tālāk kahaiya, tālāk kahaiya goal attempt sāya, tālāk kahaiya goal attempt sāya kha, kula shilāk eina, teokha makhei thuida, goal kick, goal kick hi winning pass wui jersey number defenders na mathālāk eina kathak sangmishide. Jersey number 4. Jersey number 4 na number 17 mishide, 17 na singmungda lei, winning pass wui 17. 17 na number 3 na mishide, Mister Machinmi. Machinmi na 11 na mishide. 11, 17, 17 na Mister Machinmi li mishide. Left wing mark, left wing mark section na ngantālaga back pass sāluishide. Number 4 na number li mishide. Winning pass wui side pass sāsangluishide. Winning wui jersey number 23 na number 17 li mishide. 17 na number team captain Mister Yaimi li mishide. Yaimi wui pāng eina number na ngapai khuiluishitphangda kathak sangmiluishide. Kathak kazang ball chi goalkeeper na yonkhuiphanglaga, yonkhuiphanglaga, mathālāk eina kathak sangmiluishide. Center alung sangsanga, number na heading pass sāya, kha miss pass sāthuida. Winning pass wui number na kathak tāluishide. Somdalwui number na khuiphanglaga, Somdalwui number na singmungda lei, Somdalwui number eina winning pass wui number ngahomngarok, ngapaingarokda lei, number 6 na singmungda lei. Somdalwui jersey number 6, Mister Rosang. Mister Rosangwui pāng eina jersey number na vang paikhuiluishide. Latluishitda number, Somdalwui number na ngapaikhuiluishitda, tālāk kahaiya goal attempt sāya kha, number goalkeeper na, number goalkeeper na mayonkhuisāpailala, mayonkhuisāpailala, ana mathālāk eina, awaknamlāk eina ball chi shokngasakphangda kathak tāluishide. Number 11 pāngda chang, 11 na kathak sangluishide. 11 na number 6 li miya. Number 6, number 6 na 11 li miluishide. 11 na pānglung zangluishide. Winning pass wui number 11 na number 20, 21, Mister Yaimi. Jersey number Yaimi. Cross sāungkha, teokha thakna tāhaomeida. Nawui chi kateokha thakna tāhaomeida jihaowa Mister Referee na. Chiwui vang eina offside ni, na thakna sāmeida, makhangayāwui sign miphungda haophokluishita. Mister Semi, Somdal jersey number captain, Mister Semi li singmana, mathālāk eina cross sāsangluishita, lamluishita, mathālāk eina cross sāsang kha defenders na mathālāk eina clear sāsangluishita. Number 19 na singmana, Somdalwui jersey number 19 na Mister Lungsim na phungsangkhavai sāya, ayar shokthuiya, throw in, winning pass wui number na throw in sāsanga, Somdalwui number na sāluishita. Ayar shokthuiya, throw in ni, Somdalwui jersey number na mathālāk eina sāsanga, mayar kasang ball chi, winning pass wui jersey number 17, Mister Johnson. Johnson na kathak kasang ball number na thaitāluishita. Somdalwui number 10 na heading pass sāi, miss pass sāthuida, Mister Yani, winning pass wui jersey number, Mister Yani team captain na back pass sāi, miss pass sāthuida, number na khuiluishita. Somdal pass wui number na paikhuiluishita. Somdalwui jersey number 8 wui pāng eina number na paikhuiluishita. Mathālāk eina cross sāsanga, sātangda homtāya, number 21 na tākhuiluishita. Winning pass wui jersey number 21, Mister Yani team captain, sātangda thākha eina homvāya kha. Substitution leili. Winning jersey number 3 of 18. Jersey number 3 na kazangwui vang eina ishi winning khangai sāranu kaji sāngaida lei. Jersey number 4, defender. Mathālāk eina clear sāsangluishita. Number na, number 5, jersey number 5, Mister Ngakui Singh na, Mister Ngakui Singh na clear sāphunglaga ayar shokthuida. Throw in ni, jersey number 2, Mister Somira. Mathālāk panglāk zālāk eina horsangmi, horkasang ball chi winning pass wui number na khuiluishita. Winning number na side li pass sāya, number 8 na pass sāya kha maningmana, nawui aphei chi ara matāna thuwa. Nawui aphei chi kha nguihaomeida, nawui aphei karkasang ara chi nguihaomeida, nawui vāyong kasang ara chi nguihaomeida da Mister Makhamayāwui sai, Makhamayāwui symbol nali chi phunglaga free kick, free kick chance chi winning pass wui jersey number 5, jersey number Mister Ngakui Singh. Mister Ngakui Singh na mathālāk eina kathak sangluishita, kathak kasang ball chi left wing wui pāng sangzanga. Mahomngarok, mapaingarok ni. Makhamayā leida free kick haophokluishita. Somdalwui number na haophokluishita. Number na mathālāk eina, mathālāk eina right wing na thakvāmi, thakvāmi, thakvā ball chi winning pass wui goal ngalei maningla, winning pass wui side box maningla. Number 4, jersey number 4 na khuiluishita. Number 4 pāng eina number 21 na paikhuiphungda. Sātangda mahomngarok, mapaingarok da lei. Number 12 pāng tāzangluishita. Somdalwui jersey number 12 na 20 li miluishita. 20 na singphungla. Number eina number mapaingarok phunglaga ayar shokthuiya. Throw in hi winning pass wui jersey number na khuikhavai khanang sāhaira. Winning pass wui jersey number 4 mathālāk eina sangmi. Horkasang ball chi number na clear sāphunglaga ayar shokhaira. Number 12 na pass sāluishita. Winning pass wui number na heading pass sāi, miss pass sāluida. Somdalna clear sāsangluishita. Clearance khami ball chi winning pass wui 17 pāng sangzangluishita. Number 4 na short pass sāi, miss sāida. Number, Somdalwui number wui pāng tāzangluishita. Somdalwui jersey number 21, 12 na pass sāluishita. Nganai shokthuida number eina number ngapaingarokluishita. Sātangda mahomngarok, mapaingarok da lei. Mahomngarok, mapaingarok da number 11, number 11. Mathālāk eina, mathālāk eina cross sāsangmi kha Mister Goalkeeper na rimeithuida, goalkeeper na rimeithuida. Mathālāk eina left wing, left wing na mathālāk eina kapsangmi kha maningmana jihaowa. Ishi jersey number, Somdalwui jersey number na kha thakna sanghaomeida jihaowa, Mister Referee na. Na thakna sanghaomeida, na thakna sanghai kajiva mamayāmara, football wui rules na, chiva offside na jihaowa. Chieina free kick chance miphunglaga number na mathālāk kahai goal sāi, mathālāk kahai goal sāi kha makhei shokthuida, makhei shokthuida, nganai shokthuida. Corner kick. Corner kick. Atamna tāmamān, tangmang mamān. khangareona, lungsān mamang, yangngai mamanglākda lei kaji hi yaruibinglila witness sāngasakngaida lei. Corner kick mathālāk eina zang, kathang kazang number na heading eina goal attempt sākhavai sāakha, defenders na mathālāk eina clearance miluishita. Clearance mi kazang ball chi Huiningpa Shiwui number na heading eina mathālāk eina cross sāsangluishita. Cross sākazang ball chi ayar shokthuihaida, khipākha maleisāmada ayar shokthuihaida. Goal kick, goal kick hi Somdalwui jersey number 4, Mister Phami. Mister Phamina mathālāk eina, thālāk eina kathang, kathang kazang ball chi number 23 na heading eina clearance miluishita. Maningmana, maningmana, chao Mister. Maningmana. Phasā eina sāki kajina, nawui apāng eina khanam china khikhala, chiva mamayāmana, chiva masāpaiki jimaite, da makhamayā sai, makhamayā sai ball miluishit phunglaga free kick, free kick hi Huiningpa Shiwui jersey number na khuikhavai khangarān sāluihaira. Huiningwui jersey number, Mister Ngakuising. Free kick wui vang mi yangda lei, position yangda lei. Thālāk eina, thālāk eina goal attempt sākhavai sāakha, number akhok 3 ya defender, jersey number 1, Phami leisāhaida, ana heading eina clear sāsangluishita. Clear sākasang ball chi, clear sākasang ball chi center alungli mapai yangngarokta. Kha Mister Referee na makhamayā leihaira da, makhamayā leihaira da. Khangareo lungsān mamang, khangareo lungsān mamang, mathā mamangna, kala kongli kazangna, shok mamangna, khanguila shok mamangna kaji hi arui iva matheisāmana, iva matheisāmana, mina kahāngli iva mashitsangsāmana, kha arui hi ina sālākra. Khangareo lungsān mamangna kha khanguila shok mamangna, khanguila chungmeida shokna kaji arui kha. Mathāya, mathāya, thālāk kahaiya, Mister Phamina thālāk kahaiya goal attempt sāakha, goalkeeper nala thālāk eina katā ball chi, thālāk eina katā ball chi save sāshok phunglaga haophokluishita. Somdalwui number na singphungluishita. Somdalwui jersey number na ball phung mamanglaga mi yangmang. Mathālāk eina, mathālāk eina goal attempt sāya. Mister Goalkeeper na yonkhuikhavai sāakha, nganai shokthuihaida, nganai shokthuihaida. Corner kick, corner kick, corner kick. Somdalwui corner kick. Khangareo lungsān mamang, mathāsang mamang, pingkā mamang, khanguila shok mamangda lei kaji hi arui hina sāki sālākda lei. Corner kick. Somdalwui corner kick. Corner kick, mathālāk eina, mathālāk eina sākha ball chi number na clear sāsāya. Kha makhamayā leihaira, Mister Referee na makhamayāwui sign miluishithaira. Haophokluishithaira. Number na mathālāk eina sāsangluishita. Mister Semi wui vang tāsangluishita. Semi na singphungda. Semi na phungda khavai sāya, kha apāngli sāthuihaida, Mister Referee, nawui chiva apāngli sāthuihaida chiva, muihaida chiva, mina mamayā kaji, makhamayā sign miluishit phunglaga. Free kick, indirect kick, indirect kick, chance khavai khangarān sāluihaira. Mister Semi, Somdalwui team captain Mister Semi. Free kick wui vang mi yangmamanda lei, position yangmamanda lei. Yangmamand phungda, mathālāk eina, thālāk kahaiya clear attempt sāakha, number na heading eina mathālāk eina clear sāsangluishita, clearance miluishit phunglaga haophokluishita. Line mark, ayar mark sātangda ngapaingarok phungda ayar shokthuihaira. Ayar shokthuihaira, ayar shokthuihaira. Goal mathālāk eina sangmi. Semi wui vang zangluishita. Somdalwui jersey number Semi. Ball phung mamang, mi yangmamanda lei. Number na vang ngapai phunglaga ayar shokthuihaida, ayar shokthuihaida. Full time, full time. First day hiwui fourth match, khanaowa match hi Somdal versus Huining Ato ngareophunglaga score line li Somdal 1, Huining Ato 1 da 1-1 chieina full time chaira kaji hi shimli pamda khalei avāva ngasotnaobingla chitheimi, chitheimi ngaida lei.